Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Dinan tayang mayap a oras ing arsubispo ning Arkidiyocesis tamo. Antabayanan taya king kayang pamangomusta kay katamo. Kenny king programang RCA's Hour. Ini po ingke kayong among sa impapuwi di Father Pep Bakay po ini ingke kayong station administrator ng 91.9 Bright FM ing radio station na po ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. At welcome po kayong katamong RCA's Hour episode 32. At ining episode po ngayon ni Masaboya. Maura niya. Ulit pong we are at the very heart of this typhoon po. Kalakalali kayo po uling. I think it will still intensify po ngayon wikay ni ing typhoon Falcon. Pero ang yamong pong mumuran, manyaman may bilop sa bukan yan, makirandam ko po. Kaya kaming asadyang RCA Hour. And of course, no, the man of the hour, balo tamo po, yung kakatang Archbishop Florentino G. Labarias, yung kakatamo pong Archbishop ng kakatang Archdiocese at midi na niya pong pagkakataon ngayon para of course no every month ababalo tamo po ing miyayaliwang maulagang kapag mususyan at kababaluan patungkol po king kakatang kasalpantayanan at di nang kaya pong maya po oras ngayon kakatang Archbishop at ikayo di na kayo naman maya po oras po at as he welcomes you kaya kakatamong episode. Archbishop. So thank you, Amon Pep. Wow, masanting ini nga mano tamong maya pa oras. Okay. Uli nga ako, patsi anyang magkay ko, mig pastoral busy, katong Domingo, napon, karing ko, napon, mig misa ko Betis. Tao, balo ko dakala naman din elbugan ka. Kumusta ko po, Maya? Ito yung katamong lalay tamong Pilipino. Hindi ba yung Kapampangan? Kumusta ka yung na sitwasyon, Maya? So, Maya oras po kay kayo. Sumagid na rin dakala po rin makalbog. Yes. Dakala rin kapatid tamparing kinamustan ko. At mag-report kayong sakop mo rin na dakala may apektuan. Kandaba, That's right, San Luis, Mahal-Pari, Masantol, Makabebe, Kuwagwa. Arayat po. At king Santo Tomas. Sumangid na po nining kay katamong daranasan na ini, maya pamurin, maya poras kay kayuling na naman yung sitwasyon tamo, kaya betaya mo rin, nga pong ginon. At dagdag mo naman siguro na bala mo balita, kay katamo, information. Kasabi ko na rin kay Sakop, di among Kenneth, di among Justin. So, retan talagang ating mangailangan na kaya rin parokya na mangailangan pa mga. So, makasadyala rin among King Sakop nung asab. Dito naman pong bisa na mamye, sumawop, malyari kayo naman pong mamye cash or in kind. That's right. So, pasibay po, mayap a oras kay kayo kaluguran na kapatid. At tutupong maya po ling king kakatambo pong istorya, king nilabasan, ken ya po mayayakit, no? Insinti nga na ning kakatamong kasalpantayanan at king kakatamo pong pamisa-upsaw bilang metong Archdiocese. Okay, bayo la po rin kakatamong ikutang king kakatang Archbishop. Ibiya ko lang mo po rin kakatamong text line numbers para po karetang bisang makiabe, no? King kakatamo pong kwentuhan. Rin kakatang smart subscribers, 0918-351-8282. Rin kakatamong sun subscribers, 0942-357-4268. At din kakatamo pong miyayalubang social media sites. Magumpisa tamo po king Facebook. Maka-live tamo po ngayon Pagtunan niya mo po yung kakatang account, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asf radios. At pakimbanggit yun lang naman po rin kay kayong parokyang
kabibilangan, bangkanita po at dinantalang mayap oras, din kay kayong parokya. And also, follow us kay katamo pong Twitter account at radio_ASF. At kay katamo pong Instagram account at ASF Radios. At for advertisement, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or 949-609-5478. Yapin kakatang contact number. At karen pong bisa namang mag-donate para king radyo, malyari ko pong magpadala kay kakatamong GCash account number 0905-319-4871. Dakal po salamat at sana po ipamali tayo kareng miyayaluwang akakasalamuhayo, kareng kaluguran nyo at kareng kakilala yo po natin tamong radyong makasawp kung kakatang biye kasalpantayanan ban kanita lalo pang darakal na po din kay katamong kakaluguran. Yan, friends tayo. Okay, ang yaman pong mapagal-bagal kayo, Apong Dong, pero kailangan ko pong ikutang rening makatoking kutang, talagang laganasan ko po, ano karakal. Yung number 1 po, malyari ko po mamiyay updates, sinimpulungan minalamo po rin, kareting makatoking maulagang bagay, Mumuna, ini pong safeguarding protocols on minors, no? And I think, wala mo po ating update kanini, during your ining bilabas po 126 CBCP Plenary Assembly. And then when po bale pari benchmarking kayo po may gawa yata king diocese na ning Caloocan po ang po paking Lipa. Yan. Nano po yung ikitsuka rin. And third, ini pong kay kayong daratangan 19th. Talaga naman. Talagang obispo Opo, Episcopal anniversary. At ini po yung diyan kami may bigla kami because we never expected na bigla yung linapad yung kaya kong kasuyuan. Uling pumi talaga kayo ating administrator, administrador ng diocese ng Balanga. O yan po at siguro din nanyo kayong updates po karening at lungarene. Okay. So muna amo Pep, anyang migkay kami meeting deng obispo. Apo. Gewami king kay Kalibo. Wow. Kasi deng along obispo sabi ro mabat pa na Manila, masanting siguro gawin tayong Luzon, Visayas, Mindanao. Opo. So Gewami king Kalibo at pero po bakasyon yan po. Ay mag-meeting kami talaga. Okay. Pero ating kaming overnight ating migkay king libre laking Boracay. Wow. Inabi ito in the spirit of synodality. I see. Bantarem obispo mika break la and then we talk about ourselves. Yung Emo business. I see. Ay, tayo masanting time to be together, joy and fun. Now, party na din kaya kaming gewa before the meeting, ating kaming almost 3-day na retreat. Okay. Ating kaya kaming facilitator, metong yung cardinal, yapining archbishop na ng Boston. Balo tama naman kim Boston, talagang may yanigyo yung Santa Iglesia. Balo tama kamilyari ka rin. I Cardinal Sean O'Malley. Patrick Sean O'Malley. Yung peka pamuntok na ning protection of minors and vulnerable adults. Yung pumburi na po sa Bianita, ya po yung pamuntok ketang metong komisyon na telakad na kanita. I think, kaya na yata yung may nalakad kanita, Pope Benedict. Opo, during his time. So, I don't know, Pope Benedict or Pope Francis. I think Francis na. Uli pong 13 years niya naman natay kay Pope Francis. Yung pekadina ng pansin, uli napin ng karanasan, Opo. Deng mga yabuso sexually, kareng kayanakan. Opo. Children, sabi tao, pati minors, 18. 18. Ang poretang vulnerable adults, etang adults la pero isip lang makanyan. So they are also considered minors. So itang impanagkat na, yapin itang di na niyang ulaga. A
give primacy Opo. kaya tang siguraduan tamo ing safety ra deng Protection. kaya nakan Opo. deng anak ang pang vulnerable adults karing kaya katamong community, especially in the parishes. Yes, opo. At ing panagkat na yapin itang this is a sacred duty. Bagi ako lalawin kaya naman recently sabi ko na kaya kating mintakeni Opo. mag-research la tungkol kayong cyber sex Opo. kay crime at yung sasabihan da kanako may itong madre, may itong pari ang po itong may itong alay ginawa na research at project yung presenta kayong European Union at ikit da number 1 tamo Uling number 1 tamo kayong kareni pong lalong-lalo na bantagin. lalo na kareng kaya nakan. Opo. Ano siyempre, kay katamo, nino mo rin kay katamong market, ilan mo rin. Yapin po. But of course, uli na ning maliliyari ngayon siyempre, kaya din tang laki ni, bangka nita, payabot tamo ini. Uling itang maging aware la, Totoo po ito. din tao, yung masakit na nini, even parents are involved. Kareng anak. But then, yung focus tamo, especially kayong church, yapin itang karing pari, Opo. bishops, Opo. then bishops, samporing lay leaders. Yes. Make sure kaya kaya katamong parokya, Yeah. abi-abi tamong i-assure tamo, ne, alang sexual abuse, especially. Opo. Alang mabusong anak, especially sexually. Yeah. So, pakaingatan tala, safe ya ing environment tamo. Mag-serve la rin anak, tsula ka rin. Lagagamitan, Opo. ne? Nune, akakitala rin, anti mong pakamala na ng apong ginu. Opo. Pakitayeng lupa na, ning maya papastul karela. Karela. Ating panagkat, during our discussion, pinikap niyang meeting, we need to review din katang guidelines. How to keep the place safe Opo. and protected, especially for the young. Yeah. Na alang makommit, especially sexual Opo. abuse. Opo. Opo. So, kakikeng kanibagay, yan datang kuman sinabi kita, Church of the Poor, pati sinabi ng Church of the Poor, nino rin mas vulnerable. Hilapin din Totoo po. nakatsulakin, Opo. Opo. Padang kaya kakitala, bala, anak la rin. But we do not know. Then nga anak ka rin, ilang malilikay ka tam. Yan nung may abuso la, what kind of leaders? Yes. Opo. What kind of parents? Opo. Okay. So, tanyapin, kakatamong diocese for your information po, kanita pa, bigpalwal na ako circular kanini, wala pong ating cases of abuse of minors, sexual abuse of Opo. minors Opo. against priests, Opo. against religious nuns, makanyan, or religious priests, or ngini, pati lay leaders. Yes. Halimbawa, PPC, Then po mag-serve kayo members, sa wa? banyo po. Or hedyang kareng katamang Commissions. mag-serve. Pota tinlang gewa, then, malyari kayo pong maus karening numbers sa reni. Maus kayo at malyari kayong detang magkaing sampang complaint. Natuto, tantuto Opo. lang may abuso, Ibiyatan complaint. na po. O reni po, ini pong number, malyari rangausan, landline, 045-981-7479. Ulitan ke po, 045-981-7479. Or, ausan niya po yung kakatamong Vic, niya, ita po, bang kanita, misaw tama po, but make sure, iningkay po tang mag-complain la, tutu. Opo. Tutu. At Uli ilang natin basis? tapong proseso Titang steps by step gawin. Halimbawa, nanula po rin pati sinabing abuse. Aliwa mo po itang inganak, gelon me, sexually. Malyari mo naman pong kaso yari nitang pakita nan meng videos, Opo, albenan materials. meng sexual materials sa tingkang kay, then ita po kaya mo Pwede rin. yan naman po. Metong yang case. So ita po, nya buri ka mong payabot ini na maulaga uling dening yung young Yeah anak. po. Ay, yes. Maulaga, nya pinatin tang World Youth Day ngayon I believe.
Opo. Ini peka maulaga na Pope Francis, inspired na lang naman din nga anak, uling ilang kekatang future. Yes. The future is now when you see the young. Yes. Ne? It's not tomorrow. Wow. Yep. So, Thank you. kadwa, ini pong... Kanang matuwa naman pong retired. Nano pong ikitsok yung benchmarking yun. So, ikaming gewa mi reta pong houses. Pero, adwa po yung kay kaming lalawan. Mhm. Uling, ikakatamo pong Domus Pastorum niya usan tayang bale pari. Bale rin ang dem pari. Opo. Kalwa mo rin retired. Oh, see. Niya minta kami, muna luwen mitang setup Mhm. naning karelang sistema. Structure. Ampong lawin mi, makanalang panggawa retang para karelang retired. Mhm. Detang minta kami kingkay, minta kami kalokan, okay, malinis sa masantingitang kaya na. Opo. Hindi, ketang libuta dating yung garden. Mhm. Kayang gaya second floor. Mhm. Masanting niya pa kay. Well coordinated, ating paring in charge, Mhm. ating lay mo naman Yeah. na yung mag-direct. Mag-manage po ako. Pero linabi ko naman, maragula rin kwarto tamo. Karetang Mhm. makastay adwa. Adwa retang makastay. Opo. Karin nga retired. Tang metong pin, kapampangan niya, rin pamilyana, Wow. pamilyar ang Penibatanda, Santa Rita. Pero yung balami bait niya king Kalibo. I see. Kay Mixer. Mira siya Manila. Yes. So, itay ngikit me, kay batan niyang munda kami lipa, uling matraffic na eh. Definitely. Pero, may nayayay kay Cardinal Rosales. Opo. Chuya ka rin. Ang karela usan na naman seniorate na ra. Senior. Pero, talagang din ka rin retired. Mhm. At yung ikit ming style da, retang karelang kay, kwarto, atin lang anteroom. Kaya ang anteroom da, bala mo, mumunayang party na ning room na ning Ating retired. sala siguro. At chuy malati, Mhm. at chuy tantok na nga na ning caregiver. Mhm. Kay ba't ang kilob, ingkay. Pare po. Oba. At siyempre, makaiya, alayang, nailagay ni, alayang Second elevator ata. Ali, atin niya. Atin niya Gaya po. pa yata ang third floor. Wow. O na yung atin niyang kaya. Ramp. Opo. Yan, nung makakaya, Wheelchair. bibi. Patong dumugan niya. Yung pari po. Pagbalik Dumugan. yung pasibayo. Dumugan So, niya. and he was very happy to see us. Welcome da kami. At yung pamangan dakal. Iksadyal para kaya kami. Then we listened. Mhm. At tirwanan da, senior da naman, how is it is being managed. Yeah. Masanting, may rasla pa ketang puntong share da no makananon den pari. Bala mo, weekly ata tila second collection. Wow. Pero malalagway ta brads. Totoo ito. Medyo ating tutulong daya nga. Definitely. Ita. Pero may kapag-set up la, at then pare, ilan mo naman. Looking forward, they feel secured. Kanyan. Okay. So, ito, yung munta kami, may kirandam kami naman, karetang-karelang sistemang gagawan. So, ito yung ikit me at siguro, makirandam kami pa kanyan po ating pangaliwang lugar. Mhm. Yung plano tamo po kasi, kaya nagkakataan Domus Pastorum, ating lugal para kareng retired. Mm. Karen. Pero atin mo naman lugal, para kareng pare, bisak magpainawa. Mhm. O kaya, at syuko ka rin, Yeah. 5 kayo may klase-klase o 4, agkatse mo yung metong Mhm. pari or what, mamayan toke kayo, Mhm. for 2 or 3 days, Tapos, that is your, bala mo, retreat para kay kayo, spiritual nourishment. na siguro metong yung kahita mo naman ito, Yeah. promote. Mhm. Of course, mga ilangan tamo rin budget kanito. Definitely po. So, lalo yan may pinanyang, halimbawa, pepa sample kay tang metong kwarto tamo kayong kaya. Kayong Domus Pastorum. Okay. Pepa, ikbal may masyal na ka. Opo. Pepa samasa niya, bala mo model. Ikbalo 500 pare model mi. Pero Maraguling masanting gastos. naman ngayon eh. Kasi pero retang kay matuwa na pa ang gawa. Kanita la patino ko nang ko pa karing ganita. Ay, opo. Matuwanin kaya katang Domus Pastorum po. So ito po, ito nga kay ko kay kayo, balita. At siguro, malyari ko namang mouse kay kayong kapatid Yeah. ating kay kagiwan,
Kaya pa Resources. mag-decorate, pa Skills. architects, Mm. designing. O kaya ating kung bisang sumawop, Totoo po ito. cash or kind, Yeah. in kind. Malyari ko po lumapit kay kami. Ayan. Lang kanita, kahit tala rin kay katamong pari. Kaya tangaldo, atin darakalakay kay ni, ikit mula siguro. Kaya pa niyang mag-posit ang head Opo. Tolentino, Mhm. Mr. Tolentino, kareng lay associates da rin kay Order of Augustinian Discalced, OAD. Oh, okay. So, minsan mentala ka na ako. Opo. Kaya raw makanyan. Bisya pa na, bisa kayo pong mag-present kami pura. Kami na kayo pong 300 ngayon kaya na kan, babayan po lalaki. Okay. Minsan tingin yan. Nano mo yung gagawan niyo ako? Opo. Nang kayo po, mamasa kami, mag-lector ang pong commentator kayong parokya. Ay, nung ako Paris Press, ako tanggapan ako. Bakit po? Makpate kayo mo, tinang commentator, lector. Ba't makyabe ko po? What's so special kayong kayo? Opo. Ay, nyapi puminta kami kayo ni Banta, makirandam kayo na ano po yung buriyo. Opo. Ba, anong mangutang kayo ako? Why not mag-establish tamong kay? Bala mo community kayo. Opo. Lay brothers. Mhm. Lay brothers. Ating kayong peka apostolate, taking care of the retired priest. Mhm. Balo yun, pat siya may establish ko mga may formation kayo. Sige, lawin ko ako mag-head kayo ako. Totoo po. Deng obispo, kukunan na kayo. Ay, Kaya definitely. nating retirement kay. Nung may train la pa mo kanya. Opo, special charism ito. May nakit ko kaya tangaldo, picture, bala mo mentala kang apong Marvin. I see. O, nga pang tutok na. Tamo ngayon Atin lang balere nga liwa. But anyway, ito yung ka na ako nga kay balita. At kumusta naman po yung Lolo Dem? Siyempre, nanggagawa na ka rin. Tsuya ka rin. Pero nagawa itan dati ng ating Yes. traktora Magkaya ka rin. Mananaman niya po. Makala ka dyan pa. Mhm. Pero alalaya niya mo. Mhm. Kay ba't maka-wheelchair. And I was very happy. I was very happy also. Limaging mentor ka mo rin. Malambat pa na. Opo. Niya pinanyang bayo ko mako. Kardinala ko please pray for me. Sini Claude ko. Kabi mo rin gamak mo kayong buntok mo. Penga din ako. Second ordination. Ulit-ulitan na. Always remember you are loved. Always remember you are God's beloved. Ito yung ulit-ulitan na. Opo. Kasi yung totoo na nini, nyapin na Pepa nga di ko, ulimbalo ko na what's coming. At yung third question, siguro connected yan. Waling... Siguro nga sabi ko, Opo. after 19 years, Yan, opo. nga kakit ko yapin itang metong tutu potang liban tamo. Opo. Yung meto nga kay, biya mo na talaga yung sarili mo. Opo. Biya mo talaga yung sarili mo. Yapin, ako balik-balikan kay pinitang mumunan diling kutang Opo. ng Archbishop Fernando Franco. Doon siya. Are you resolved until death? Until death. Diyan niya mag-retreat ko before ite. Opo. Until death. Ay. Kaya may kutang ita niyan di ko ng pompari. Ngayon Until death. Opo. Sabi ko, talagang yapi na yun. Uy ta, makanyan. Yapin po. Yapi na pati po ang papangadi ko, yung sasabihan ko, aliwa yung buri ko, noon yung buri na ni Ngapong Gino. At ngayon iping milyari ngayon, manyad kong auxiliary. Yan. What happened po? What is the story behind this? Inyawad yan? Yung milyari, naro ante po? kanini. Manyawad kong auxiliary, Binyera Diocese. So yung milyari, Mhm. pota palang makanyan, uling alalang kayi. Mhm. Alalang consultories. Yan. Ito Ngayon lang pong makapag-install Yes. diocesan administrator. Mhm. So, ing nunsyo, peksabiana ako. Opo. Ano mo sabihan ko, rakal ko nagagawa na amuari. Kaya ko, amuari saw it in the context na potang manyay kong panalangin wari. Totoo po. O potang pangangadiyo ko po, pane, mo ini po sabihan nyo. Gino,
mo ba biyem buri ng apundong, Opo. no nangibiya mo itamburi mo. Opo. At di na mengsikanan ba ng tanggapan ng kekang kaburian. At Bill Paltotu. Manyad kong auxiliary since 2016. Yes, yes. Ngayon yala, naning may biya, kwa sana. Opo, may But of course, pandiasis. chuya ken, nga kakit ko naman, I won't do this alone. Yes, opo. Chuya nga pong gano'n, in kaya mo, I give what He gives me. Totoo po ito. What He gives me. Mhm. Nga doon ko, muso pa na ako sana ni nga pong gano'n, na sana yung babyena, ko pipitnan. Dili na. Lala mo ka rin ini, Opo. lala mo ka rin ini. Medyo, di na ako sasawap kong banal na espiritu. Bangka nito ako, sabi ko, malyari na ini. Opo. So, nung ining bingyen na, o ining buri ng padala ka rin, serbisyo, makanyan, I make sure na, of course, yan naman may paborening kay katam ken. Opo. Siguro explain niya po ka rin ng makarandam, ne? Walang yung bataan po, it is a former suffragan diocese. Ano po yung buri na sabihin nito? Karen pong kekatamon dioceses, Yan. atin la pong ausan na metropolitan nga ra. Yan. At siya metropolitan niya po archdiocese siya ita. O ito. Ating archdiocese po, atin niya ausan suffragan. Yeah, it is called So, post. ini pong archdiocese o metropolitan, atin niyang naman sasakupan. Opo. Noon yung bala mo manibala, Opo. pero deng obispo, ring karetang diocese Karetang sareta, diocese sareta. ilang ating kay ka rin. Upaya po. Upaya. Opo. Pero po tang mag-meeting, Yan. makanyan, Mhm. yung arsobispo, yung mimit na lang, makanyan. Opo. O kaya, pisasabihan nan din, halimbawa, kaya complaint. Opo. Halimbawa yan mo ini. Opo. Ating mig-commit against a minor. Opo. Ne? Mhm. Obispo yun. Opo. Kakuya dumayo na kami. Yung metropolitan bishop. Metropolitan. Yapin, That's right. masakit. Totoo po ito. But it's there. Opo. At siyempre, kalupa na naman ng kayan, kalupa na naman ng mabibiya ka, makanya ng makanyan. Opo. Expect mo pa waring timbayo. Makanyan. Opo, totoo ito. Diyang panay ko ba sabihin ni Pacquiao, Miras 8 Division, nung pipitsugin lang mo rin. Mabibiya kaya. Opo. Napo na magmisa, nekasantingin umpisa na Solomon. Ay, iting wisdom po. Opo. Wa, niyang Solomon, manyad ka na Manyad. buri mo. Opo. Santing na nito, Opo. Opo. At as nekasanting. Opo. Nekasanting itang umpisa na Solomon. Mhm. Yan ang makanyan. Dinan mo kong kabyas na nana. Mhm. Kasi renin taong ka na kumpani mo na Sakupan nana. na po. Rebahalo. Mhm. Ako dinan mo kong kabyas na na akiting mayap At marap. at marok. Opo. Santing nanita. At At may kasayay nga pong gino. Waling nga kami nyad pera. Totoo po. Kami nyad kayamanan. Mo Totoo. inawad ding mayari labala din kalaban mo. Na yung nawan mo. Understand? Na yung kasanting. Yes, opo. May santing ko kay santingan ko. Opo. Aluway tang inawad na mo. Opo. Noon yung context, noon yung pamanyawad na. Opo. Kaya tang kayang pamaglid ka rin tao. Aluway sarili na. Totoo po. O ning after some time, yung sarili na yung may sentro. May karing wala rin pakakalulo. Yan. Tinas na ng tinasin Sarili tax na. Opo. ng milyari. May divide yo. That's right. Yung kayaryan na tinipo ng tatang na yaring David. Opo. Ni kasanting ako, iting dugong kaya. Anyaran dako yung nga pungin pong gano'n na sana potang mapagal or wati nga kakit ko pa mo rin din tao. Totoo At the po. same time, I respect myself. Kailangan niya rin yung balance. Totoo po. Yan naman itong bala, martir na kang martir. Mhm. Ngayon pala, wala may aeroplano kang masisilab na yung metong mong kay, pakpak. Opo. Ne? So, doon ko po yung pangadiyo, kalugaran na kapatid. So, panyo ko po, para bang kanita, kabang susuyo ko, ako na yung makakalingwan ni nga pong ginuwan po yung sarili ko. Yes. Ito. O yan po, baro taning pangadita mo kayong yakatang Archbishop, medyo namamangka sa dalawang ilog. Ini pong wisdom and strength, ne? Uling talaga pong, po biro-biro, ining binyana po ni yakatang Santo Papa kaya, ne? Okay, at before we take a break, ini pong metong connected dyan naman, ini pong kapag masusyan da rin patron saint, in patron saint da po rin Cura Parroco, San Juan Maria Vianney. Kaya pong daratang August 6, no?
At siguro po nanuna po ng pambibuleyo tungkol kining daratang ka-fiesta na ini. Siyempre, ining transfiguration o yung pamanilwa ng aske Opo, ng pamanilwa Ginoo sa aske, Kristo, yes, opo. inimburi na sabihan, di natang kakatamoy yung anak na ng Diyos, at may kisan metong yaking kakatampang nga tao. Opo. At kining kayang panibayong aske ngayon, o ining pagnasana ng Diyos king tao, Opo. ing manaliwaya aske, to be transfigured, Yes. to resurrect, Opo. iba't king kayang pamikasala, o ining pawagana. At akakiking koneksyon na nini, king gewa ng San Juan Maria San Juan Maria Vianney. Vianney, opo. Uling ng sampulungan mo naman ng gewa ng San Juan Maria Vianney, metong mo impupunto na, kaya piningobra na ni nga pong Ginoong kapamilatana, bantayin tao, bagya-bagya, ne? Matatransform niya rin. Yes. Dakala rin makasalanan namin ta kaya. Pero, king kayang gewa, muna retang mangumpisal, ne? Hanggang 14 hours. Kahit yung mangumpisal. Opo, long hours of Opo. confessions. Kaya ba't palagay ko, ekbalo nun, dininan den share detang keng tren. Uling, may dagdagan na rin biyahe papunta king hours. Opo. May dagdagan na Alas talagang. begin 24/7 Oo. siguro. So, yung Opo. pamakiramdam na karin tao, sino pa nalabang kanita, akin ditan tunay ng sintingan ng pangatao Opo. na tatakpanan ng pamikasala. At siyempre, din kaya kakita mo, bala mo, kilala tayo, uli na ng papangumpisal, pero ali mo. Meto nga maulaga kaya mo rin niya pining Eucharistia. Very, very important pa magselebra ang popang king adoration. Opo. Ne? Pamanyambak yung sakramento. Kadwa, king kayang catechesis. Yung pamagkaya na preaching, teaching the word. That's right. Tuturunay nga mano na nga pong Ginoo. At meto nga maulaga mo rin, magbisita ka rin masakit. Deta nga tiyo, makalukmok kay kasakitan, peramdam na karela, maulagala. Opo. Ning karelang kasakitan niya dapat takpan itang legwan Opo. ning apong Ginoo na tiyo karela. Transfiguration. Wow. Dita. Yes. So, at meto nga maulaga pa kaya, yapin itang ing kayang gagawan, long nights in prayer. Just imagine, pati nga po hanggang bengi na kang Ay, opo. apong pisal, mabisita, pero long hours. So, what milyari ni nga gagawa na ngayon ni? Because of union with God. Yes. Meto nga basa mo, pota nga basa tayo kanya nitang kaina. Kaya hagiographic at sinatiro na. Sabi naman kanyan, prayer simply is union with God. When you are potang ika, metong ka kaya nga pong Ginoo, Absorb na po. talaga sunlag ka kalupa ng Kristo. Totoo po. Uli nga niyang meniklari Kristo, King Tabor. Mount Tabor. Karin, he was in deep prayer, Opo. intense prayer. Inyo ka, balamisin dyan ka. Ikit mo yung pangatawam. Makanyan. That's right. At metong mo naman yung gagawa ng San Juan Maria Vianney, yapin itang series sa karen kayang homilies. Eh? Yung pamanaran Siya, na po. kaya, susulat nala, at the same time, makilaban niya kanu kayong demonyo. Yes, itang struggle na po Aba. against the evil one. Metong pinakay ko itamo, nandi na niyang mengot-kot ko, yung kapatid tamo, yapon Tony, dumawal. Opo. Pariya po bataan, pero taga Pampanga, diabetes. Diabetes siya po. So, may gumpisa ako, sabi ko makanya, natsuta mo po, Kenny, munang-muna, uling pari ng kapatid tam. Tsuta mo, Kenny, uling ining mete, kalupa tayong bininyagan. Nyakit siya po nandin, binlestaya, Opo. ating mantil, Opo. uling oy tayong kakatandangalan. Anak na katamo ning apong Ginoo. Oy tayong peka kay ko karela, peka timig ko. At sinabi ko pa na kapamilatanan niting kakatampa may tipon-tipon, metong may kakatampagnasan. Opo. Nining kakatang kapatid, anak na nga pong Ginoo, at atin yung special calling, naging pariya
At meging kasangkapan niya naman balandakal din anak na ni nga pong Ginoo through the sacraments. Na sana mamungang Opo. sala. Yes. Itembe. Something na po nitang kaya kong kain how you connect the two ini pong kang John Vianney, St. John Vianney, Mary Vianney, po po itang pamanaluwas kaya na ng Ginoo, Totoo po, itamo nga pwede tangan maging daluyan. Yes. Po, ng grasya ng Diyos. At sana kapamilatan tamo po, sunlag tamo mo naman at reta po nga tsukeng karalumduman, magdala tamo namang sala karela, Okay, tukike po ini uling this is talagang number one flagship at priority program yu po kayong kakatangar sa Nano na po yung updates tamo kayong kakatamong basic ecclesial community program. So, kaya tangaldo, pepalwal na ako circular. Apo. So, yung gagawan tamo po ngayon, uling ding kaya katang kapadadapari, tang mangutang lamakanano lang sopan, kayong pami talakad, leaders, kayong BEC, kareng parokya. So, yung gawa tamo po, meeting kami, rening kaya katamong members kayong BEC Commission. Opo. Pari ang pong lay. Yung gawarang ini, magkay kaming modules. So, dinivide mila rening kay, then vicariates into 4 Okay. by 3. Opo. Ngayon, yating makaset a dates, datang langan detang pari ka rin vicariates, kanita ang poreng masanting ating adwang leaders, kareta ng members, masanting members da rin karelang gagawa na leaders. Opo. Datang laka rin, mika orientation na po seminars. Yes. Pakit dalaretang models sa ginamit na malyarin tukyan or daring models sa rin, maging dalan na they can come up with other models. Pero importante, mag-establish Yes. kay Opo. leaders na rin ng kakatang BEC. Kasi yung plano tamo po kanyan, potang 2025, mika transfer. Yes. So Opo. rin, matatagla, nung pagkikuanan talang maging matatag din ng leaders, potang indatang, isundo na yan. Yan. At pakikuanan ko pong pangadi mo naman, nung kaburyani nga pong Ginoo, sana makamate BEC, potang datang laki ang parokya. Sana, nung magkasakit lang mo, normal, hindi tang agyura. Yes. Pero idala papatin. Opo. Opo. Kasi makay na mo naman love for 2 years in-establish na yung may nalili kay kayan. Kita pong Kitang pumapalit. leader. Kitang manyundo. Kadatang na niyan. Kay priority yan, ana. Opo. Nanong priority, no? Mindaya ka rin. Opo. Siyempre, ning midala ka rin kaya. Totoo po ito. Pinag-obis po metong, ako yung metong, Opo. miya kaya gumakanyan. Direction. Opo. Siguro, nung impari, sabi na malyaring kayang makanyan, dala ko niya mo kaya tangalang BEC. Opo. Bang ganito. Poto ma-outside ako lang buya po. Sana po, pangadiyo po, kaluguran na Talasal Pantaya at Kalupang Bininyagan, pangadiyo kaya po, na sana maging BEC promoters la Yes. at passionate la, di na passion ng kikatang kapata, aning apong Ginoo, kay BEC, formation and sustenance din pari. At sana po, napayagan mi ka BEC killers. Kasi nga dandaman mo yan kareng lay mo rin. Totoo po ito. So, Poto patenda po. so ito yung kakatanggawan. Ngayon sinabi ko naman, halimbawa kayong parokya mo, Opo. itang schedules, nung buri mong even, bayo la parang schedule sa rin, in September at areta, bayo pa rin, buri mong ngening, di nanda na ka, malyari lang mo basta Saturday. Yes. Itang mamiya kay katamo. Totoo po. So, ito, very passionate la rin din yung kapatid namin, especially lay. Yes, opo. Dining loko kay, kasigasig, waling Talagang may ubog na po. malambat da na dugong Opo. kain. Pasalamat ko karela yung laela mag-give up. Yes. Kalambat na panahon, but they're there. Yeah. In God's time. O, tsaka balo da naman, patamis sabi kami, nga pong ginuya naman ng kaya kayo. Opo. Ito yung peka maulaga. Yan, prime mover. Wow. Wow, pero rin aliwa po ay I've heard ting may umpisa na at Wow, tinang atina. ongoing. Wow, So, atina. ela po pareho facing din kay katang parokya. Wow. But still, I think reta pong medyo alipa, ang tabayanan tala po. Wow, ila, Siguradong
O yan po yung synodality. Wow. Okay, in- May panaya makanyan. Wow. Taulitan question ba po yung break, ne? Medyo may palambatakin yung first segment. Ini pong daratang 67th Canonical Coronation Anniversary ng Birhen de los Remedios, yung kakatamo pong patrona, ne? At dudurot siya pong ini, king Vicariate of the Holy Redeemer, ne? Actually, covered niya po. Kaya ni king Radio Tamo, yung yayaliwang aktibidades na po ng pamandurot kaya ni Vicariate ng Holy Redeemer. Yung karela pong tema na kalupa mong mikap nuan. Abayan mo kaming mangat mo muna man. Yan. Na ano po para kay kayo na dapat po itang pamangat no karing kay katamong talasal pantayang ini. Siguro po gawa na ining pamadudurot na po ng kay katamong birhen ng kay katang krusada. So, dalawen tamo, pati sasabihan tamong Hail Mary, full of grace at tamo Yan, na. opo. Dahil nga luwa pati grasya rin, kaya laluan tatang material. Mhm. Siyempre, anong material mo, Maria mipnuking grasya, o yun naman dugo kinat mong grocery, ang pong nanitang balere. Basically, yung rin sabihan ng grasya, yapin nga pong Ginoo. Yes. Kitmuan kang apong Ginoo. Ne? Kitmuan kang apong Ginoo. Nya sa itang kinat mo yung apong Ginoo, yung milyari, dela niya naman yung apong Ginoo. Mhm. Mingat mo yan naman. Yapin king kaya na Elizabeth eh. That's right. Pintalan eh. Visitation. Mintaya ka rin eh. Ala naman may sabing mandalayang ayuda. Mhm. Ala namang kalupa ng ining limbog o mamiyata mong relief. Ala yan darla. Aha. Nandarla na mo. Yapin yung ikit ng Elizabeth Milyari. Kinat mo ya. Mhm. Kinat mo ya nga pong Ginoo. Kinat mo yung espiritu. That's right. At aliwa mo ya. Patitang at saka At yung kingat na Atsana. magtirak-tirak ya ka no. San Juan Bautista. So, dahil yung pengat muna, itang mengat mo kayo. Ya pining apong Ginoo. At syempre, naning malilyari po ang mangat mo ka nga apong Ginoo. Lawan tapa siguro po ang lang apong Ginoo. At lawan tayong kay katamong karanasan kay ti Pampanga. Opo. Anyang bala mo yung lultoy nga apong Ginoo. Opo. Kay ba na ning gera, Opo. mika violence, patayan, sumbong dalaretang mga yalipa na Opo. mga paboren, milalako justice, kareng mga lati, Kasama. sumbong lakarening ating baril. Rebelde. Rebelde. Opo. Ang gawan dariyan do bala dedang kay, Opo. deng hatinan, ne? Wari, sabi ko kanita, ita kanong metong alagyo king kay sebitanan. Nga pinakas de sebitanan, karin do sabi detang Tenga mete. papatede po. Opo. So, patse, ing apong Ginoo ay magari, wita, That's himbie alang kwenta. Opo. Himbie alang kwenta, deng mga lati, mga dakurak na. Mhm. Nyapin, kitang kikatang estadong karanasan na ita, ing pasalamat tamo keng grasya, amiras keng kikatang mumunang obispo. Opo. Bishop Cesar Maria Guerrero, God bless his soul. Itang plano na dalaya ing imahe na ng Birhen de los Remedios karening barangay, baryo. Mario po. Na Balen. kanita kano, darandaman ko rin matwa, nakasakit yung munta ka kaya kaya na kakakilala nung milwal ka pang kompleto katawan eh. Kanita, sabihan daw kanyan. Opo. Opo. So, ito, anyang delare ng milyari, mikat muan kapayapan. Yes. Of course, mo kapayapan, natin mo naman material. Opo. Huling, may Tinalamak. mamiyelang lamak. Lamak. Opo. At ining lamak kayo ni, dininandala deng pakakalulo. Hintutunan nini neng kay ating ko pandarandaman po ta kanong mamiyela pang lamak mga andyang at tinanala Opo. andyang kasakmal mong abyas. Mhm. Kabi dakit ang karelang abyas. Kumalo nung dakali ang abyas. Pero siguro ito yan connection itang grasya ini. Yes. Opo. At nga pong ginukay. Yan nadala na po ng krusada ng Birhen. So itang material, mikat mo at itang maulagang pamangat mo in kapayapan. Yes. Nya miras ita. Mhm. In kapayapan ni. Dem baryo sad puro kana. At Masantin. aluwa mo ito pating kasal pantayan may lablab. Opo. So uiting pamangat mo. Yes. Uiting pamangat mong miras. At no ka rin po pala maganap nga ni in this year's canonical coronation po. Yung venue na po. Kanya mo rin dati. Dati po mo. Pero balamgat panapon. Gat panapon niya po. Opo. So, abangan tayo po yan. Kikuanan tamo, nanong malyari. Yes, opo. Gawan ding kaye. Gawan ding nanulagi ni.
holiday. Yes. Kempong Pampanga At ito nga masanting muna, manadagdag kayo siguro, uling very recent ini, yung pamangat muna ng Birhen, ining krusada. Opo. Wari, may ka-COVID. That's right. Bawal lululwal. Pero niyang man talagang may nyadla rin tao na ilwalya. Yapin po. Nakala, wari, misabi ka ta pa kaya ni po. Definitely. At